Emwi ne uwa ta, ọ rhie pain mẹ kabọ, because uwa ma rẹn ẹdẹ, wa ma understand, wa ma rẹn, wa ghẹ judge. A i miẹn ọmwa ne wu. Ọ ma sẹ mẹ egbe vbe nọ, ọ vbe sẹ uwẹ egbe. Ma understand mwẹ. Wa wa ẹko sia, wa gie rest in peace. Ọmwa ne ọ ma nọ, ọ ma dan. Wa ma sikẹ ẹre, wa ma rẹn ọnrẹn. Te presenter ne ọ ma, ne ọ ma rhie ighe boy na, ẹrọ. Ne boy na help, ẹrọ. Ma understand mwẹ. Ọmọ ne ọ watch, ọmọ ne ọ ta ẹmwata, ọ lele live video presenter. Ọmọ ne ta ẹmwata, ẹ lele. Ma understand mwẹ. Ọmọ ne ọ mudia ye ẹmwata, ẹ nọ. Nene wẹ ne ọ vbe rre emwi na na ne ọ vbe suẹn ẹre na. Because imẹ wa wan. Wẹ ne ọ vbe rre emwi na ne ọ vbe suẹn ẹre. Wẹ ne Osa wẹ mẹ sẹ wẹ gie wẹ ọmọ ne ọ guan. I mu a wẹ. Wẹ ne ọ vbe suẹn ẹre. Igbava. Ọ si ra, ọ send igho guẹ. Igbava. Ọ rhie igho guẹ vbe Spain. Uwa, igbava na, kene boy na ya wu nẹ dia, u ma gie ẹre wẹ. U ma gie iye, u ma gie egbe ọ khin iye. Ọ mwẹ iye, ọ mwẹ family. E family ne ọ kere, family na rẹn ọ kere. Ma understand mwẹ. Wa gie the boy na, wa gie rest in peace. Wa ghẹ ghe disturb ẹre. Wa ghẹ kpokpẹ. Wa ghẹ na vbe live video. Ẹ yan jare gha wu. Wa ha. Because wẹ erhunmwu ni na ne uwa nọ that day, e pain mẹ ye, erhunmwu ni mẹ na ne uwa nọ that day. I wẹ miẹn amẹ ne ọ gbe ẹre ni, ọ gha vbe gbe uwẹ, wẹ ne ọ na ẹre ni. Emwi ne ọ ma ru ne uwẹ ta lele ẹre ni, emianmwẹ ne ọ gbe ẹre ni, ọ gha vbe gbe uwẹ. Ọmwa ne ọ mwẹ kidney problem, e kidney problem ọghe eva, ọkpa ma vbọ, ọkpa khian mwẹ ya nọ, ọkpa ma kakakaka. Wa ma rẹn, wa ta ẹmwẹ ne uwa ma rẹn lele khian. Wa understand me? Emwi ne wa rhie joy nẹ, e wa ni khin. Emwa ne ọ ta ẹmwata vbe social media, ọ lele. Wa understand me? Ọmwa mwẹ so, u gha watch emwa, wa mwẹ joy. E nọ, obọ ma gbe winna. Ọmọ ne ọ de okay nọ. Ọ de okay vbe owa, ọ de okay vbe ẹvbo ebo. Ẹ rhie ba vbe ta. Uwẹ na mwẹ egbe ọtiẹn vbe na ghọ, e wa ya proud. Wọn, ọ mu iye rre vbe na rre. Ọ mu iye rrie ẹvbo ebo vbe na rrie ẹvbo ebo. Ọ mu iye rre. E mechanic nọ vbe Italy. Ọ mwẹ ebe ne a ghi rhie ni ọ mwẹ. Ọ winna, ọ mwẹ winna obọ. Ọ bẹ wẹ, ọmọ ne ọ vbe rhie igho ọmwa. Ọ send igho, ọ send igho gie emwa, emwa ne ọ ma rẹn, kẹkẹ emwa ne ọ rẹn. E musician ne ọ ma help vbe Ẹdo ni ẹrọ, ẹ rhie egbe ladian. The boy na ne ọ wu na, ẹ rhie egbe ladian. Because ọmwa mwẹ so ne ọ wẹ ẹse nẹ, ẹ rhie egbe ladian. You understand me? Wẹ ya fẹfẹ ne ọ tale tata toto lele ni vbe social media, ne ọ ma rhie igho ghẹ kpakpa nọ. Ne ọ ma send igho gie kpakpa nọ. Ma understand me? Because I wẹ ni do wọ diọn nẹ, emwi ne uwa ru. Wa si iye a, wa si family ọghe a, wa lahọ. Vbene uwa suẹn vbe social media, ọ ya sẹ kene family ọghe ye, ọ mwẹ egbe ọ kere, e family ọ kere. Ẹ yan ọkpa, dọmọ ne ọ ma mu iwinna ẹre yan vbe social media ni. Nene social media ne uwa, wẹ iwinna ẹre wa ya rri evbare. Ẹ iwinna ẹre ọ rri evbare, wa pot vbe ẹdẹ a gbe. Wa mwẹ iwinna ne uwa winna vbe ẹdẹ a gbe a. Eh? Dọmọ ne ta wẹ irẹn ma gossip, irẹn ma su iwinna ẹre ẹdẹ yi. Dọmọ ne ta wẹ irẹn ma ni iyẹn ẹre ẹdẹ yi. Dọmọ ne ta wẹ irẹn ma call avbe emwa ne ọ wẹ social media ni dẹ yi. Eh? Irẹn yare a? Eh? Irẹn yare ne ọ guan ye ẹmwata. Ẹmwata guan yi, ọ ta ẹmwata ghẹ nẹ. Ma understand, wa gie rest in peace. Ọkpẹ nọ ke khuọnmwi. Wa họn, wa ma họn ẹn, wa ghẹ gha judge ẹre, ghi winna ẹre ọ gbe ẹre. E Monica ọ sẹtin create ọmwa ma wẹ te ọ vbe gbọn wan. Eh? Enene Monica, ẹ winna ẹre ọ rhie vbe ẹjọ ọkpan vbe ẹdẹ a gbe a. Ẹ winna ẹre ọ rhie vbe ẹjọ ẹpọtu a. Wa i go te, wa miẹn ẹmwata, wa to ghe. Eh? Wa miẹn ẹmwata, wa support ẹmwata. Wa na miẹn ghe emwi ne ma, emwi ne ma, uwa ni vbe do support ye. Wa na miẹn ghe emwi ne ma, uwa share ẹsẹ yi. Eh? Wa na miẹn ghe iwinna ẹre ọ rhie vbe ẹjọ uwa kpan vbe ẹdẹ a gbe yi. Wa gie ovbi ẹre rest in peace, ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Ima ya fẹfẹfẹ ne khian ye owa rọ, ima rhie uwu ni ya bu ukpọn. Ma understand mwẹ, ma rhie ẹdẹ uko. Ma understand mwẹ. Ọmwa ne uwu ma gbe vbe ẹgbẹ ọghẹ, ne ọ ma gbe vbe family ọghẹ, ẹrọ. Uwu na very painful something. A ma wẹ iye, ọ mwẹ iye, ọ mwẹ ẹgbẹ, ọ mwẹ family. Eh? Wa la ọ, wa gie rest in peace. Monica gbe, ọmọ rhọkpọrọkpa gbe, ọ ka khuọnmwi nẹ. Wa họn, ọmọ ne ọ mu iye rre. Iye December na ni iye ghẹ vbe a rre eke ne ọ ye na. Every year, iye ọ ya mu iye rre. Ọ ya mu iye a die ẹvbo ebo. Wa họn, ọ wa miẹn iwinna obọ ẹre. Wa họn, ọmọ ne ọ de oke nọ. E family ne ọ kere, family na na iyẹn ne ọ kere. Ovbi ẹre ọ rhie egbe ẹlẹ ẹre. Wọn, because a miẹn emwa ne ọ ma wẹ ẹse na vbe social media, iran ne ọ wẹ social media ni, ne ọ ma send igho gẹ rọ. A sẹ egbe musician vbe Ẹdo. Ọ miẹn ọmọ ne ọ viọ ru iyobọ nẹ. Without ẹ vbe rhie egbe ladian. Egbe ọmwa vberriọ ni, e choir master khin. Wa họn, egbe ọmwa vberriọ ni, e choir master khin. I ma miẹn ọmwa ne ọ ye vbene a ghọ, vbene ke khian vbe agbọn. Ma understand, ẹ deba, ẹ deba, ẹ deba o, gbọka ẹmwata ta. E video na kpa kẹkan, I miẹn audio na kpa kẹkan miẹn a ru. Because vbene I ya sue ni, vbene I ya miẹn social media, vbene I ya ru iwinna ẹre ọ gbe, ọnọna, tọmọ ne ọ ma call ye social media ni dẹ. Eh? Tọmọ ne ọ ma call dẹ. Emwi ne ọ rhie happiness nẹ, eni khin. Ma understand nẹ. Because ọmọ ne doctor tama wẹ 6 months, ọ ladian vbe coma. E picture ne ọ ya ladian, ne ọ ya ladian, ne ọ ya rre coma, ọ rre vbe phone na. Ọmọ ne doctor tama wẹ 6 months u ghi mwẹ. Because e kidney ne ọ ghi a mwẹ, ekherhe eghi nọ, ọkpa wu nẹ, vbe ọ ne ọ kẹ ne ọ ghi vbe mwẹ, ekherhe kẹkan eghi nọ. Wọn, ọmọ ne doctor tama 6 months, wa ghi gbe. Ọ ma gbe ọmwa nian. Ọmwa ne kidney ọghe viva ghi ma, ọ ma gbe ọmwa nian. Ọ mu iye ne u ya rẹn. Ẹmwẹ emwi ne ebo na ma ru yọ wan. Ọ mu iye ke Nigeria dee. Wẹ a ye do uwu kidney mẹ. Iye ghi yẹn ni nọ ru. Shock ni na la iye gbe, because iye vbe khian ọma mẹ. Ma understand. E fever na worry iye. Iye ma i sẹtin uwu kidney, ọ ma i sẹtin mu kidney nẹ. Ma understand mẹ. Ọ ya, ọ ya wu. Ẹdẹrriọ ne ọ ya guan ni. Ẹdẹrriọ ọ wu. Wan, ẹdẹ ne doctor tama ọ gba nẹ. Because ọ da ladian vbe coma. 2 months ọ gbe vbe coma. Wọn, I wa họn ẹn. I wa họn ẹn kakabọ. E family, ẹni ya ta vbe live video, e family ọghẹ ya fẹfẹfẹ, emwi ya ebate family ọghẹ, I wa họn ẹn. Ọmwa ni rẹn ẹre nọ. Ọ sẹ na ladian vbe live video na. Because ọ wu nẹ, I must to defend ẹre. To, because e love ni, ni mwẹ nẹ, ni nọ vbe mwẹ mẹ ni. I ta ghe ọ wu nẹ wẹ, ne I ghẹ defend ẹre. Because emwi ne irẹn ba ta, I vbe ta. Mẹ, irẹn ghe mẹ so khian like video ni ru na, because emẹ so a like, emẹ so khian like, because wa ni vbe Ẹdo, wa like ẹmwata. Oghe, oghe, uwa kpobọ lele. I ma kẹ, because I ta ẹmwata ni, because ẹmwata ni, ọ sweetness ẹdu fo. Ma understand me, because mẹ vbe ya to oghe. I deba ogbọka. Very nice man, very care, a man no care. Ọ care ne agbọn ya fẹfẹfẹ. Ọ khọn wẹ e family ọre, ọ khọn nọ rẹn wẹ. Very nice man. I ma miẹn ma vberriọ ni. Ọ sẹ na tama rẹn. Imẹ ya yi nẹ, imẹ ya yi nẹ nọ da de wẹ. Ekhọe ne ọ mu rre evba rria, ne ọ vbe mu rre evba rria vbe. Ekhi tohan. Ne ọ mu rre evba rria, ne ọ vbe mu rre evba rria vbe. Emwa eso ne ọ rhie igho ẹghẹ nẹ, ne ọ send igho gie. Iran, imẹ vbe miẹn iran, igbava mẹ miẹn iran vbe live video. I miẹn iran vbe live video. I miẹn iran vbe live video, vbene iran ya ju kpe, vbene iran ya guan ẹn. Understand me, emwi rhọkpa ọkpa ẹre agbọn na. Ọsẹ ẹre agbọn na. Emwa ne ọ rhie igho wẹ nẹ, a khua rre, Osanobua ne ọ ghẹ gu wẹ wu. Iran tọ wa, iran tọ wa ọta khọ sẹ. Iran ka ru live video, iran ghọghọ. E Monica ne ọ rre wẹ, wa ghọghọ, a gbe pọnda, ọ vbe sẹ wẹ egbe. Emwi ne imẹ ta vbọ, emwi ne imẹ ta vbọ, wa ghẹ si pain ni ye, cause ọ mwẹ ye, wa lahọ, ọ mwẹ family, wa ghẹ si pain ni ye, because ọmọ ọdiọn nọ, understand me, ọmọ ne ọ kẹre ne family nọ, ne ọ kẹre nọ agbọn ya fẹfẹfẹ, ọ ma dan, ma understand me, wa lahọ, wa ghẹ, because wa gha, iran gha do a ru nene mwẹ, because ọ ye owu ya mu mwẹ. Ma understand me, because I vbe call family ọghẹ ban. Because emwi ne iran ta, emwi ne iran wa need, emwi ne family choir master need. Ọ wẹ ne uwa si a nọ rest in peace. Wa họn, ọni emwi ne iran need vbe obọ uwa rre social media. Ne uwa si a nọ rest in peace. Wan, ọ ma dan. Wan, because ọ na tie wẹ. A miẹn ọmọ ne ọ ma tẹ mwẹ ni wẹ, e Monica ghẹ, ọ vbiẹ, erha wa la yan money. A miẹn ọmọ ne ọ tẹ mwẹ ni. Ma understand mwẹ, ẹ yan tae. Ẹ yọn ya rre nọ ta ẹmwata. Ma understand mwẹ. Ẹ yọn ta, ẹ yọn mu ẹre ladian vbe social media. Ọ vbe miẹn vbe iran ta, ọ na call yọ ghẹ, ọ gu mẹ wan. Ma understand mwẹ. A miẹn ọmọ nọ ta ẹmwata vbe social media, ọ lele. Ọ lele umẹ wan, ọ lele amẹ ya wẹ ẹfe. Nene emwi na, nene ne ọ wẹ irẹn Osa wẹ mwẹ zẹ wẹ gie. Ọ ka lele wẹ dẹ, ọ ghi rẹn wẹ u wẹ mwẹ, ọ na kpa yan evba ni rre, because ẹ like ọmọ ne ọ wẹ mwẹ, ẹ like eke ne a na gbinna. Ma understand mwẹ, ọ wẹ ovbi ẹdẹ ọkpa gbẹn ya gba khian peace ovbi ẹre ọ need. Ma understand mwẹ, ọ ghi ghe choir master, ọ ghi ghe gui, e choir master ya lẹ nuẹn. Wẹ ne Osa wẹ mwẹ zẹ wẹ gie mẹ gu guan na, because mẹ ma rre ne uwẹ, because iran wẹ ne I boss wẹ ne I gu wẹ guan, I ma ho ne I gu wẹ guan. Ma understand mwẹ, I na rre nuẹn. Mẹ ne Ezaza guan Osa wẹ mwẹ zẹ wẹ gie mẹ na rre ne uwẹ, u khian like mwẹ. Ma understand mwẹ. U khian like mwẹ, mẹ na rre ne uwẹ Osa wẹ mwẹ zẹ wẹ gie. U khian like mwẹ kakakaka. Vbene uwa ẹko ta ẹse ne igbavọ wẹ wọ ọdiọn yọ nọ hu. Si a re. Gie rest in peace of my family. Wan, lahọ. Osa wẹ mwẹ zẹ wẹ gie wẹ, wẹ ma, wẹ ne ọ wa vbe họn na, wẹ dẹ ne ọ ya send igho guẹ ni. Wa, ọ ma khẹke ne u ladian vbe live video.